Greetings, greetings, greetings. Tell mi something. People a chat bout yuh? No, mi nuh mean a chat bout bad things weh yuh a do. Mi mean if dem a chat bout how yuh love Jesus and yuh a follow him and live yuh life how him waan yuh fi live and a serve him. Dem a chat bout yuh? Think bout it. And while yuh a think bout it, if yuh waan more people fi hear God a talk to dem inna di Jamaican language, then click di like button, drop one comment below and share this video with everybody weh yuh know. And if yuh nuh do it yet, now a di best time fi click di subscribe button and di notification bell too, fi mek sure seh yuh nuh miss none a what a gwaan right yah so. 5 o'clock Jamaica time every morning. A God Word Dis, a daily reading from the Jamaican New Testament by ethnodoxologist Joanne Richards Goff. Today, mi a go read from Paul first letter to di Thessalonian dem, chapter 1, from verse 1 to verse 10. Dis a Paul. A mi, Silvanus and Timothy a write da letter yah. Wi a write unu, all a di people dem weh deh Thessalonica, weh believe inna Jesus Christ, all a who a God and Christ Jesus people dem. Mi pray seh God wi always show unu him love, even though wi nuh deserve it, and mek unu have peace inna unu heart. Wi ever a gi God thanks fi di whole a unu and a pray fi unu. Wi nuh stop pray and gi Father God thanks fi unu, cause wi memba how unu do some good sitten cause unu believe inna Jesus. Wi memba how unu work well hard cause unu love him, and wi think bout how unu never ever stop look to him. And so unu coulda press on no matter wah. Bredda and sista weh God love, wi know seh God pick unu fi himself. Cause when wi did bring di good news come, and ain't so-so word wi bring come, but wi bring di message wid power weh come from di Holy Spirit. And unu see seh wi believe wid all a wi heart seh di good news a true. Unu see all a weh wi did do when wi did live mongst unu. Wi did do all a dem sitten deh fi help unu. Unu start follow wi and start follow di Lord too. And though unu suffer bad bad, unu believe inna di good news same way, no matter di sufferation, cause di Holy Spirit mek unu well happy. And through dat, unu turn di kinda people weh all a di people dem weh believe inna God, weh live inna Macedonia and Achaia, can follow. And sake a weh unu a do, all people weh nuh deh inna Macedonia and Achaia hear di good news. People all bout a hear how unu trust inna God. So wi nuh haffi bother seh nothing to dem, cause dem same one talk bout how unu treat wi good when wi did come which part unu deh. And sake a weh unu a do, all people weh nuh deh inna Macedonia and Achaia hear di good news. People all bout a hear how unu trust inna God. So wi nuh haffi bother seh nothing to dem, cause dem same one talk bout how unu treat wi good when wi did come which part unu deh. Dem talk bout how unu turn weh from unu false god dem fi come serve God, di real God weh nuh dead and weh gi life. And dem talk bout how unu a wait fi Jesus, God bwoy pickney, fi come from heaven. Jesus, weh God mek come back alive. Jesus, weh save wi from God judgment weh a come. A God word dis. Thank God. Want more info? Check the description box. Likkle more.